Tere! Uus nädal on käes ja Betsafe koostöös Ironman Tallinnaga on taas teie ees. Erinevalt eelmistest aastatest on meil sellel aastal hea eeskuju persoone rohkem kui üks. Täna tutvustame teile teist ja kui nädal tagasi oli meiega koos ekspeaminister Taavi Rõivas, siis nüüd astub teie ette meie naisosaleja, kelleks on Luisa Rõivas. Tere! Tere! Ühe perekonna kaks liiget ei ole meie projektis koos kunagi varem olnud. Nüüd te teete selle ära. Ma hakkan sellest nüüd see peale. Kodus on kolm last ja kui me pöördusime, et kas te teete ära, siis väga kaua te ei mõelnud. Ehk et kuidas ja kuhu need lapsed jäävad? Meil on väga tore hoidja ja Taavi ema on viimasel ajal väga aktiivselt pakkunud laste hoidmist, nii et loodan, et nemad tulevad selles osas appi. Ja eks mina saan ju natuke rohkem teha päeval trenni ja vastupidi, nii et selles mõttes ma arvan, et meil peaks hästi toimima see süsteem. Jah, see on läbi mõeldud ja sa oled selline nagu ikkagi väga selline põhjalik kõikides asjades, mis sa nagu ette võtad, me oleme sest aru saanud. Kui sportlik sa oled olnud üldse oma elus? Mitte väga. Taavi arvab, et ma ei ole üldse sportlik, aga ei, ma ikkagi vahepeal nüüd juba oktoobrikuust käin vähemalt jõusaalis. Tõstan kange Argo Aderi abil, nii et ma ühteist ikka teen. Mingil ajal olen Taaviga koos jooksnud, aga muidugi mitte selliseid distantse nagu tema. Aga siis jah, natukene ütleme, beebi kaalu oli liiga palju, et põlvedel hakkas ja siis ma jätsin selle jooksu ära, et nüüd tuleb see uuesti kuidagi üles leida see harjumus. Kui sa nagu enda nendest aladest võtad, et mida sa nagu kõige rohkem pelgad? Kui Taavi ütles otse välja, et temal ujumine nagu ei sobi üldse, siis mis see sul on? Ma arvan, et ujumine on minu jaoks kõige lemmikum. Kõige lemmikum? Jaa. Sellepärast, et mulle tohutult vesi meeldib, mulle vees meeldib olla, mulle ujuda väga meeldib. Jah, mul ei ole selles mõttes, ma just üks päev Taavile ütlesin ka, et ma arvan, et ma olen terve eluaeg ujunud jalgadega. Et mu nagu jalad nagu töötavad, aga nende kätega ma ei ole nagu eriti midagi teinud, et selles mõttes kas koera või konna või siis noh, mingit kroolimist never, et ma ei oska nende kätega väga palju teha. Ja kui ma sellili ujun, siis ka, et ma nagu kätega ennast ei aita, et selles mõttes ma lihtsalt nagu ujun jalgadega. Aga et lootuses, et mind õpetatakse natuke nagu kätega tööd tegema, siis ma arvan, et see ujumisdistants on minu jaoks võib-olla kõige nauditavam. Ainuke asi, mida ma kardan, mulle ei meeldi üldse nagu väljaspool basseini ujuda. Mulle nagu, ma ei käi meres ujumas, ma ei käi järvedes tegelikult ujumas, et mulle ei meeldi see must vesi või see, mis ma ei... Tume. Jah, ma ei näe. Et sa ei näe põhja. Ma ei näe põhja ja... Seda sa saad näha päris palju, seda vett sa näed palju. Või noh, seal me isegi ju ei näe tegelikult midagi, et need prillid võivad sul seal peas olla ja seal nagu... Siis nagu seda pead vee alla panna, ma arvan... Teiste inimeste jalgu sa saad tunda. Jah. Jah, seda saab seal arvatavasti palju tunda, kes ujub alt, kes pealt läbi on ju. Aga kui sellest nagu tundest üle olla, siis ma arvan, ujumine on minu jaoks kõige nauditavam. Rattaga sõitmine 90 kilometrit pärast ujumist otsa ei tekita nagu? Muidugi tekitab, see on hullumeelne, just aju oma. aga ma arvan, et mis ei tapa, teeb tugevaks selles mõttes, et ega ma arvan, ma ära ei sure. Et ma pilti tasku ei pane, siis mul on tohutu tahte jõud, et mul on alati see, et kui ikkagi tahan midagi ära teha, siis kas või, ma ei tea, jalg on juba katki kukutud, aga ma sinna paadini kõnnin. Et selles mõttes ma nagu ei karda tohutult seda kõike seda ettevõtmist, kui et ma nagu loodangi, et ma selle treening ajajooksul saan sinna maani, et ma tulen sealt läbi nii, et nagu ma tunnen ennast pigem hästi. See on olnud ka alati nii-öelda kõikide see lause, et sa pead tulema üle finissioone nii, et sul on nägu naerul, et sa ei ole ennast niimoodi nagu lõhki sportinud. Jooksmises pool maraton otsa joosta, sa ei ole ka niisama pool maratoni ikkagi läbinud. Ei, mu kõige pikem distants on Taaviga koos just 14 kilometrit, mis ma olen elus jooksnud. Üldiselt ma jooksen tavaliselt, ma käin jooksmas siis 5-10 kilometrit ja 10 kilometrit ma olen isegi mingite aja peale käinud jooksmas Soomes koos Taaviga, aga see oli täitsa naljakas ja tore. Treener Ainar Johansson on Luisa juttu nüüd kuulnud ja tegelikult me vist mõlemad saame ühtemoodi aru, et selline Luisa leidmine
oli meile väga vajalik. Absoluutselt. Et me oleme tegelikult aastaid otsinud head naissoost hea eskui projekti liiget, kes oleks selline, kellega oleks hea samastuda. Selle on nagu paar hästi olulist nagu nüanssi. Üks asja on see, et vaadates maailmapraktikat ja Eesti praktikat, siis kui maailmas on cirka 20-25% naisosalejaid Ironmanidel, siis meil on see 13-14%. Me soov on jõuda nagu naisterahvasteni, kes ka sooviks ennast proovile panna. Ja kui me räägime sellest, et Luisa on tubli pereema ja neil peres kasvab kolm last, ja selle kõrvalt leida aega sportimiseks, mis tegelikult, ma usun, et väga paljudel pereemadel võib-olla tegelikult soov on olemas, aga on erinevad takistused, võib-olla hirm, teadmatus, võib-olla usk enesesse või siis selle enesekindluse leidmine, et ma olen võimeline selleks. Ja ma usun, et kui me Luisaga suudame selle projekti nüüd lõpuks läbi teha, siis see emotsioon, mis seal finissi on, tuleb, et see võiks olla nagu väga erakordne. Kui me Taavi puhul ujumisest rääkisime ja sa ütlesid, et küsimust ei ole, siis Luisa ujumine on selgelt ikkagi natuke parem. On. Samas, erinevalt Taavist, on tal jooksmata isegi poolmaraton ja ta ei ole ka rattaga sõitnud isegi neid nii-öelda väiksemaid võistluseid. Et, see sinu jaoks ei ole murekoht. No, triatlon oma olemuselt ongi sellepärast hästi kütkestav ja kaasakisku, kuna tegemist on kolme erineva spordialaga. Ja seal ei ole kedagi, kell võib-olla mõni üksik, kui me räägime maailma tippudest, kellel kõik kolm ala väga hästi välja tulevad. Aga seda kindlasti mitte ühel võistlusel. Ehk et kui näiteks Luisal on ujumine hea ja võib-olla on vaja tegeleda just vastupidavuse poole arendamisega ja saada sõbraks siis rattasõiduga ja võib-olla üldse vastupidav spordiga kui sellisega, siis see on ka üks asi, mis selle 8 kuuga on võimalik saavutada. Aga veel kord ma arvan, et see märksõna, mis ka Taavi puhul oli, et see koostöö peaks olema ikkagi selline, et sportlane ise leiab selle aja, ja me oleme sellel vahel oma vahel nagu suhelnud, et palju seda aega nädalas siis niimoodi mõistlikult spordi jaoks pühenduda on. Ja kui me suudame selle selliselt nagu ära täita, et need vastupidavustreeningud ja kõik vajalikud vastavad sportlasele siis järjepidevalt ellu saata, siis ma usun, et selle Ironman 7,3 distantsi läbimine on kindlasti jõukohane ajalimiitide sisse. Et see ei tohiks olla nagu takistuseks. Aga veel kord, vastupidavuspordis on oluline järjepidevus. Selleks, et oleks järjepidevalt treeningud, sest see järjepidevus on see, mis arendab ja mis lõpuks siis seda nii-öelda muutusi organismis esile kutsuvad. Ja teine on siis tegelikult mõtestatud tegevus, et ta oleks ikkagi väga selgelt planeeritud vastavalt siis sportlase vajadustele. Kui kaua sa üldse mõtlesid, et kui nii-öelda, et tavai, me teeme ikkagi selle asja ära. Et Taavid rääkis sulle, et tema läheb, eks? Mm-hmm. Ja siis ma ütlesin, et küsi Luisa käest ka. Ja tead, mis ta ütles, tead, mis ta alus ütles. No. Ma ei usu elu sees, et ta teeb seda. Ta mulle muidugi tuli ja ütles, et nagu, et siuke võimalus oleks, et see oleks täiesti hullu meel, et sa sured ju ära. Ja siis ma ütlesin, ma läksin just tolpäeval trenni ka ja siis ma ütlesin Argole, et siuke mõte nagu, ja see Argo ütles, et muidugi tee, mis asja, see on jumala hea võimalus, täiega tee, see on jumala hea motivatsioonipakett. Ja siis ma saatsin Taavile sõnumi, et Argo on poolt ja siis Taavi saatsis küsimärgi, et mille poolt nagu, mida. ja siis ma väga kaua ei mõelnud. Mulle tundus see nagu täpselt selline, nagu, kuidas ma ütlen, selline suur eesmärk, mille nimel sa pead tohutult pingutama ja sa ei tohi nagu ennast lõdvaks lasta. Ja et kui sa selle nüüd avalikult välja ütled, siis sul pole nagu seda tagasi mineku teed enam ei ole. Et seega see on siuke hea võimalus ennast nagu proovile panna. Kui sul pabistaja sa oled selles mõttes, kui nüüd hakkab see päevad kätte jõudma, et nüüd on vaja teha ja sa nagu ikkagi nagu küpsetan nagu võistlust läbi. Ma ei tea, mingit suurt esinemist näiteks lava peal, kas sa oled selline ilge pabistaja ka või mitte? Ei, ma arvan, et ei ole. Ma arvan, kui see pabin tuleb, siis ta tuleb seal finishis. No siis on juba kõik olas. Et siis mõtledki, et millega ma nüüd hakkama sain. Aga ei, ma arvan, et selles mõttes ma lähen nagu ikka selle, nagu mõistusega seda tegema, et ma nagu ei kavatse ära uppuda, ei kavatse nagu lolliks minna, et ma ei tahaks endale seada selles mõttes mingeid ajalisi limiite, millega ma pean. Ma tahaks muidugi jääda siin nagu õigesse aega on ju, et ma ei saa disklaffi, aga et ma ei pane endale mingid eesmärke selles osas, et ma pean ujuma selle tempoga või selle kiirusega, et seda ma ei tahaks endale teha. Et ma tahaks lihtsalt
ollagi selles mõttes motivatsioonipakett teistele, kes nagu ei julge ette võtta võib-olla selle aastal, aga võib-olla järgmisel ja ise enda jaoks ka, et on siuke suur eesmärk, mille nimel nagu treenida, mida oodata. Nii Taavi kui Luisa treeningkavad on siis nähtavad meie erinevates kohtades, nii nagu ka Taavi loos juba räägitud oli, et kui erinev siis tegelikult on, ütleme Luisa ja Taavi puhul? No, me tegelikult kasutame baasina Ironman Akadeemia siis treeningplaani, mis on siis tegelikult avalik kõigile, kes siis tulevad ja liituvad selle programmiga. Küll aga nii nagu ka teistele, kes selle programmiga liituvad, iga üks peaks seda kohandama enda nii-öelda siis vastavalt vajadustele. Mõnel on nagu Taavi puhul võib-olla rohkem ujumisele algus vaja pühendada, mõnel on vaja vastupidavus arendamisele. Aga see on siukene nii-öelda teenäitav kava, mida saaks nagu põhjaks võtta ja sealt siis vastavalt siis enda jaoks siis interpreerida, et sa saad nagu enda jaoks selle nagu täpsemaks teha. Et me seda proovimegi nüüd avalikusele näidata, kuidas me seda sama treeningplaani Luisa jaoks pöörame rohkem nagu vastupidavus poole peale, võib-olla siis Taavi puhul enne kõike just sellele, et me saaksime selle ujumise kvaliteedi esimeste kuudega natuke paremaks ja siis minna edasi juba nende erialaste tegevuste. Ehk et kui nüüd keegi on, kes arvab, et ta võiks ka täna põhimõtteliselt nullist 8 kuu pärast selle pooliku ära teha, siis nende kavade põhjal ja jälgides meie nii-öelda järgnevaid tulevaid episoode, ta võiks ka selle ära teha. Absoluutselt, sest seal, see ongi nagu meie jaoks nagu oluline, et selle aasta projekt on niivõrd eriline, et me saadame iga nädalaselt inimeste kontakti olla, käia üle need treeningplaanid, näidata, kuidas seda sama treeningplaani siis kohandatakse võib-olla siis Luisa jaoks või siis ka Taavi jaoks vastavalt nende omadustele. Lisaks ootame ka pealtvaatajad, kes seda kava nagu siis jälgivad omamoodi küsimusi kommentaaridesse, et me saaksime aidata neil inimestel, kes võib-olla on jännis siin võib-olla selle kava tõlgendamisega enda jaoks selle õige tee leidmiseks. Et ma arvan, et see on nagu erakordne võimalus ja ainulaadne, mida Eestis ennem pole olnud, kus tegelikult peaaegu, et niisuguse tõsielusarjana iga nädalaselt käiakse läbi see sama treeningplaan. Et sa teedki nädala ära, me vaatame ära, kuidas on läinud, vaatame tulevasse nädalasse ka sisse, mis seal teha tuleb ja siis järgmine nädal jälle kohtume. Et ma arvan, et see on esiteks motiveeriv, see on just kui nagu virtuaalne treeninggrupp, kus inimesed koos saavad treenida ühise plaani järgi ja siis lõpuks saada kokku ja finisheerida siin samas Nobeli allis, lõpuks arutada selle üle, kui hästi või halvasti ühel või teisel läks. Igal juhul saab olema põnevalt 8 kuud, loodetavasti siis kõik need võistlused ka eelnevad saavad toimuma. Nähes, et eelmine aasta Ironman Tallinn toimus, siis pole kahtlust, et väiksemad võistlused ka toimuvad. No loodame, et loomulikult on keerulised ajad üle maailma, aga nähes seda, et vaktsineerimine on alanud ja suveni on aega ja teades ka seda eelmise aasta praktika, 2020 praktikat, kus suvel nakkuvus tegelikult läks alla, siis meil on lootust, et suvised võistlused vähemalt mingil kujul saavad toimuma ja augusti kuine Ironman on juba tõestanud juba eelmise aasta näitel, et on võimalik ka pandeemias tingimustes turvaliselt, COVID-turvaliselt võistlust korraldada. Seda me tõestasime 5. september ja seda nägid nii, et kes siin kohal käisid. Kõik läheb siis lahti ka nüüd Luisa jaoks ja nii Taavi kui Luisa on oodatud ka loomulikult koormustesti ehk tervisekontrolli. Ja mis seal johtuma hakkab, me näeme ka juba üsna pea. Kuidas sa ise tunned ennast nüüd täna jaanuari kuus? Millises vormis sa oled? Ma olen halvas vormis praegu selles mõttes, et ma tunnen, et mul jõud on muidugi rohkem, aga jätkuvalt ikkagi ma ütleks nagu raseduskaalu on piisavalt palju, et kui seda alla saada, siis ma arvan, oleks joosta kergem ja mingid asju kergem teha, et ma olen nagu okei, aga siit on ikka väga pikk maa veel minna. Nii nagu Taavi, on ka sulle särk ja siin on siis kirjas, et treenid Ironmaniks. Mm-hmm. Ja oot, nüüd enam tagasi teed ei ole. Ma tänan. Suur aitäh. See oli siis Luisa ja tema mõtted ennem seda, kui pikk 8-kuune maraton tema jaoks algab. Kohtumiseni! Mida on vaja, et saada võitjaks? Tõeline tšempion ei lausu iial, ma sooviksin tänada ise ennast. Alati saavad tänatud inimesed tema ümber. Kujutle seda väge, omada meeskonda kõigi teadmiste ja kogemustega. Võitmine on meeskonna sport. Leia oma meeskond.